Quius Equitimitix. telefoni numerum per quiabet. Et bene, aliquid missura est hodie vel cras ad me in de ipsiat temitam quo fortasse possis nomen dare per cursum electronicum aliquid ius generis in nescio, sed verisimilitud etiam efficit ut in pagina illa appareat etiam quidatum federatarum nomen Certe. caut pergere possimus usque ad finem, sed rem explanavi et bene voce saltem dixit nullas fore difficultates, ergo vediamo sutrum posse aliquid scriptura sit et utrum intra duos tres vedies nomen antam in ea pagina et perficiat nescio, quid rem Meli. odemane colloquo sum come et opus Ah, gaudio, et gratias tibi quod, eam compilavisti. Ut videmur gerere tunicam, tunica similes, saltem eiustem coloris. me imitare evoluisti, ego Quia tu prius, no? molto maturius te, ut credo, et surrexio et vestimenta indui, ergo, quid sed barba non facit philosophum, ecco, meglio sia. Barba non facit philosophum, unquam ne audivisti, hoc Ita tu pretium. ipse mi Ah, ego. olim docquisti Ah, ac bene, barba non proverbium. facit. Ergo, quod geris similia vestimenta, et non significat te tam ingeniosum esse. Ah, intellego. Nesc Sed intellegebam proverbium, sed nesciebam Vita, sed iocor, tu me multo doctior iam esse, ergo. Sed, hac bene. dubito non numerum sit validum. Certe, me multo melius quis multa, ergo. Vero est. Ergo, equidem id dicere possum, neque tibi licet mi contradicere. Non avui tempus, ut attente in speakerem epistula soratiana, si des quasi da mi spexi, non tamen omnes, ergo nondum a te documentum quam vis parvum misi, et quid ergo, volumus ne pergere Lucretium, ita ut perficiamus librum tertium, non? Ita legamus. Et sic Paulo plus temporis habebo ut in documentum altemitam perfectum, io sia. Aspetta, ubi est? Habebo... Ergo incipiamus legere auer su power su millesimo iam millesimo Millesimo... undecimo ubi Kerberus, itane? non ne ita Ita, quam inc compere... Iam legimus, nisi fallor. ita iam legimus Spetus, neque tamen explanavimus. Sed quoniam agitur de Cerbero, quid ni explanes. Non tibi placent, canes? canes Ah, non placent? potius ita mius et potius horori meae. Dicit Bene. omnes canes pulcherrimos esse, neque se unquam canem pulcheriorem vidisse in tota vita. Fortasse Cerbero ex scepto. Hey, Cerbero excepto ida olim vidit canem satisfoidum duerum confitiar, et dixit eum vis pulcherrimum etiam, et deinde se vertit et demonstravit se neque quator crura abuisse, et gavisa est, sed Ah, non mirata sed est. quis hoc dicit? Quae Abigail. dicit? Ah, bene. Ida. Bene. Eam interrogabo comunque venerit. Ah, ida, quod Dicamus. nos habemus Vidi canem, sed canem, quid placet nativi Ademit petere Montellam, ubi sunt pulli. Ita, bene, interrogavo ea, non li sollecitare. Guidavimus. Bene, incipiamus, legamus de Cerbero.
E de Furis etiam, quindi. Ah, ita, legam steker, quindi. Ergo, Cerberus et Furiae iamvero lucis egestas, Tartarus horriferos eructans. Leggi fine prefaciones. Leggi. Ah, bene, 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 Gaudio. Ita, miror quod cum aliquid lego, non soles me interrogare, Deinde, come vita? sed semper me interrogas cum non lego, cum non Legis, ego, legam. te no, tu le dixisi te legisse, ego, te interrogavi cum legisses, ergo, Ida, haec bene, est bene. prima occasio, Prima, tamen. ah, no. Bene, miracula fiunt, tut fides. Et miraculum Haec... scilicet est te legisse prefaciones. No, joco. Mi animis che animis joco, rodea, Ja, ignotis. bene, etiam heri legi, solus legi, ex, lego partes quas nos non legimus una. Des, velim quam plurima legere ante certamen, ergo centum versus, feri centum versus, heri vesperi Ex quo legis, libro. ex, libro primo. Et? Fuerunt aliquantulum difficiles, sed habebam librum ad usum Delpini. De quare loque batur? Loquebatur dicebat necesse esse argumentum erant septem argumenta, quibus dixit nihil ex nihilo fieri non posse. Des nil ex nihilo fieri posse. Ita, qui No, dixi? non posse, qui a dubles negatio Ah, nil ex nihilo et fieri. affirmatio. Ergo, ita, bene, bene, ita. Non Nil ex dixit nihilo nihil. tigritur. Tu dixisti nil ex nihilo fieri non posse. Ita. Nil fieri non posse. Aspetta, sed... Ita, nihil non fit ex nihilo. Nesci, Sed nunc, si dicis nil dubi. non fit, significat omnia fieri posse. Nil non Ah, fit, ita, nil omnia fit. fiunt. Vel, sed, potera, tu dicis nil ex nilo? Ita, non credo Dici che confondo, sed dicas. fieri non potest Ita, ut, nihil. ita, sed Paulum mutanderat sententia quam dixisti, ut id significat quod ambo signi dicere volumus, ed che nunc tu me coque confudisti, aspetta. Dix, leggi, nil ex nilo, fieri non posse. Leggi, fieri, ni, fieri non posse, ut nil ex nilo gignatur, aliquid ius genet. Ita. Dicendo questo. Bene, bene. Bene, iamsatis, legamus, legamus, melius. Ah, ergo, Cerberos et Furiae. Tenebrae ergo Bene. egestas Lucis sunt tenebrae, non è? Ita, in opia lucis agestas lucis, ita. Sunt tenebre, ita. Tartarus et Tartarus eructans faucibus aestus horriferos. Aestus calor flamma. Ita, Ah. non è tibi notum mesmo quam podes aestuare? Aestua. Ita. Aestate, aestuare Yes. solemus. Aestate, aestuare solemus. Et hiem ehie, no. Iam mare, coimus. Ita. Ergo aestuare significat calores pati. Ita. Ergo Tartarus eructans emittens Ex faucibus. ex Horriferus faucibus. estus. Sunt inferorum flamma, eius sia. Ah, bene, Tartarus non est foram non foramen, come lo dicam? Fos, non fos, neque fossa dicitur, sed Forse est vocabulum latino. etiam Fallum et fossa. foramen. Foramen foraminis. Ita, non est illa fossa maxima, unde in inferis. Ita. Sed sepe pro inferis dicitur, incrinatim et universe. Ita. Pars pro toto, sed ita recte dicis.
Bene. Non li mirare. Qui Te. nec qui neque sunt usquam, nec possunt esse profecto. Perfetto, skillicat. Non est Tantalus, non est Sisyphus, non è Ergo ne Cerberus et Furiae quidem esse possunt. Ah, sed metus in vita poenarum pro male factis, et insignibus insignis celerisque luella. Luella, ah, poena. Vocabulum rarissimo, mut credo est apax legomenon. Ah, Non revel. est che non est tibi nota est illa locutio poenas luere. Poenas luere, poenam luere, luella, cioè un vocabolo Dammi il sin fumento vocabulum tanto mic, vedi? pulcro. Flac, per, Ergo, dimmi. ergo homines timent metus est in vita poenarum pro male factis, pro maleficis. Proscaletico, sì, te. Insignibus. Insignis est come lo diciamo? Preclara? Pra eda pra illustris, nes. Eta? Eta? Ah, bene. Est insignibus. Quid insignibus hominibus? Curominibus. Ah, Ha non, detto uno, intellego, intellego, sì. pro factis malis Eta. et insignibus? A pro maleficis insignibus. Eta. Et. Insignis est luella sceleris. Nominativus. Insignis insigne. Bene. Insignis celeris quellue. Bene, intellego. Carcer et horribilis de Saxo iactus deorsum, verbera carnifices robur pix lamina taedae. Quae tamen etiam sunt, ad mensibi conscia factis praemetuens, adibet stimulos torretque flagellis. Bene, Hoc usque ad migulant. finem. Usque ad finem. Aspetta. No, no, placet quod dicit quia dicit in hominibus conscientia messe. Criminum, non sono un bonarum, sed etiam pravarum rerum, ergo criminum, scelerum. Qui dicit carcer et horribilis iactus deorsum de saxo. Come dicam, precipitare, non è? Deorsum. Eita. Et quidaliud? Verbera. Berbera. Intelligis quid si non verberare. Ergo verbera, verbera. Carnifices. Carnifices. Sunt illi qui puniunt, qui curant ut homo damnatus poenam patiatur, sepe agitur de mortis poena, de poena capitali. Carnifices. Robur. Ah, carceris pars obscurior. Bene, robur. Pix. Pix, scisne quid sit, pix, picis. Non est Forza, materia picis. illa, Nigra, qua, qua. qua, Nave. in libro tuo vidi, Estimado, al minor in libro in Epitome Historiae Sacrae est imago quaeram. Et quia operiuntur naues Ida ne aqua se insinuet. Ida. Sed ergo boh. homines hoc fundebatur super corpus hominum, nesce? Spoina est cruciatus quida hic loquimur de vari spoinis io sia non è carcer robur berbera carnifices horribilis iactus deorsum si quis precipitatur pix lamina quibus sunt genera tormentorum Ai, da ante resultatibus agitur. 300 annos vuelet a minus homi, nisi fallor homines sic puniebantur, pix fundebatur super cutem, ed einde pennae. Ita. Commodo talia scis, io sia, non quid... Quid legis? Ah, bene. No. Sed... Nasa, genera tormentorum, quae in hominum historiae scogliata sunt, non solo sunt horribilia, terribilia, sed tam varia, tam insana, evidetur, quae interdum mirari non desinem, quomodo homo possit tales cogitare?
casolim illustravi museum quodam te conspectabat ad as res et in est quomodo nulla est bestia fortasse quae tot antisque cruciatibus ne peiorem quidem inimicum interficiat. Quomodo ergo omnes si volunt possunt crudelissimi esse. I cagitur de cruciatibus, io sia de tormentis. Ergo est quod tu dixisti, pixet lamina, de inde tedae, bene, ignis, fax. Quaetamen, et si absunt, et semper in saecula saeculorum a fore speramus, mens Ergo tamen. lamina. Et quod tu dixisti, pix ponitur lamina est quod superponitur. Ponitur in piche ardenti, calidissima. Ah, bene, nesque Est quid sit metallum, tamen. ita. Ah, es metallum. Lamina, ex impligatia, lamina est, lamina sive lamella, sunt, ex impligatia est lamella creditoria, non est, the credit card, ex impligatia, non è. Ah. Ergo, lamina est subtilis, come lo dicam? Est Qui dovete un pavimento metallum, sempre pittoresco. agitur de metallo, seiunctum et divisum in parte subtiles, subtilissimas. Ah, bene. Et tie-dye sunt Faces, faces, ignis, faces. ignis, ita. Ah, hic sit bene. Et Ita. iam primum minimus In Roma Eterna si events. parla. Et Beh, l'alibi, sed reidimus, satis frequens. ita, non est rarum. Satis frequens. Quae Consentis. tamen, ita tie-dye amoris etiam. Quae tamen etsi absunt. Conosco poetam. Quae tamen etsi absunt, ergo etiam etiam. Quamquam absunt, ec quia non exant in infra, non idest, Ita. non exant, tamen. Ad mens ibi conscia factis Non solum in praemetuens. infra, sed ita, non sunt in Ergo infra, sed mens passus ad invidiatur. conscia mens Dicas, dicas. conscia malorum conscia factis maleficiis conscius est cum ablativo, non è? Ita, etiam potes esse cum genitivo, conscius aliquius rei. Ah, bene. Ergo mens conscia factis praemetuens adibet stimulos torretque flagellis. Ergo se non est sibi adibet stimulos et torret flagellis, bene. Nec videt interia qui terminos esse Quod tu malorum tenes. possit, quae sit poenorum denique finis. Ad queadem metuit magis haec ne in morte gravescant, hic acerusia fit stultorum denique vita. Quid ergo? Ergo nec videt interia qui terminos esse malorum possit. Ita finis malorum, non videt interea qui terminus, id est finis, terminare est quasi definire. Terminus esse malorum possit, qui terminus esse possit malorum, nec quae sit finis poenarum. Feritem, terminus malorum finis poenarum, veniamet. Bene, se Non avete. videt, atque quid agit? Atque eadem metuit. Qui timet ne haec quaeam patitur mens malorum conscia in morte gravescant id est graviora fiant haec id est poenae graviores molestiores fiant ergo quid concludit Lucretius hic acherusia fit stultorum denique vita ergo vita Sultorum, iam fit hic acerusia id est Ah. pessima, infelix, tristissima, mestissima. Non è iam fit talis qualis dicitur esse in inferis. Ego. Alloquitur hominum conscienti, amic. Beh, Bene, ingenui quidem. comunque. Patetne? Patet, ita.
Ecco, Icca che Russia fitta sul Torum denique. Denique vita, sed bene, loquitur etiam vidimus, et in primo si parla vidimus libro, adesso etiam superstitione, quandam, qua nostra vita, tristi or fit, altia si etribuimus. Hoc cogitatum. Sunt in dubbio, sia? Qui Non sunte. te ne perdamos? Pergamo, sita. Anque quoque prefectionem, o esequitur, legisti? Legita. Oh. Miraris me degisse. Ah, se non è... Se adesse? Ida, te Ah. audio, me audis? Quod imago constitit. Non è scalza cur mireris qui a praeterita occasione non è chi non è No, che non bene Yoko, non riesco a chitarre. ergo hoc etiam tibi tute interdum dicere possis lumina sis oculis etiam bonus ancus reliquit qui melior multis quam tu fuit improberebus inde ali multi reges rerumque potentes occiderunt est quantitas magnis qui gentibus imperitarunt ille quoquipse viam qui quondam per Si mare mangi ne quantitas. Ut versus come dicam si, conveniat ergo non sed oblitis brevis sunt sed illic non de oblivione no aida tantum cogito de versibus tu neque de es mendorum venator. a nullo esse mendorum venator quia Sì. interdum discipuli quidam ei er tantum errores conabantur in venire neque ergo neque mentem intendebant in rem quam sedebant tantum quae erebant errores Ergo mendorum venator sed discipulorum castigator. Ah, non tu ipse efficiste efficisti ut quaere menda quia dixisti iosia tibi donum dabo Ah, eita. si invenderis unquam mendum in libro meo Seguo in veni. ah sed quod Cum veneris mostravo. ergo occiderunt nescio quod legam occiderunt Ah, sive bene, lei occiderunt che non li sa chitarre. magnis qui gentibus Magnis imperitarunt. gentios impedita. Ille quocipse, viam, qui quondam per mare magnum stravit, iterque dedit legionibus ire per altum, ac pedibus salsas docuit superire lacunas, et contempsit equis insultans munera ponti, ponti, lumine adempto, anima moribundo corpore fudit. Scipiadas, belli fulmen, Carthaginis horror, ossa dedit terrae proinde, et Famulus famulinfimus est. famulita Ah, bene. famulus ego adidius bene non è scritto cos'è adidius Bene. Adde repertores doctrinarum adque laporum, leporum, adde Heliconiadum comites, quorum Homerus, sceptra potitus e ad alis sopitus qui etest. Denique de Mocritum, postquam matura venustas, ad monuit Venustas vetustas. est allere. Eta, sed, bene. Ad monuit membores motus languescere mentis, sponte sua leto caput obvius obtulit ipse. Ipse Epicurus obit de cursu lumine vitae, qui genus human ingenio superavit et omnes, restinxit stellas, exortus ut aeterius sol. Tu, vero, dubitabis et indignabere obire. No, bene, intellegu. Bene. Mortua, Bene. cui vita est, prope iam viu atque videnti,
qui somno partem maiorem conteris aevi, et vigilans dertis, nec somnia cernere cessas, sollicitamque geres cassa formidine mentem, nec reperire potes tibi quid sit saepe mali, cum ebrius urgeris multis miserundique curis, ad quanimi incerto fluitans errore vagaris. Patetene? Sì, plus minus sue intellexi. Ergo Pergamus legamus quartum libro. Bene, ergo... Prefetione iam lecta. No, bene, bene, vediamo. Ergo, quid... quidic, ok, tiam tibitude interdum dicere possis. Pergit, quia sia nemmeno vertisti, ut verisimitur nemmeno vertisti, non est, id est non sur pretermissi versus inter superiorem paragraphum et anc. Va bene, quindi. Per me leggi, ergo pergit, sermo, ergo interdum tu tale tipo di dicere potes. Quid? Quid tipo di dicere potes, io sia. Ergo, ok, diam tutte interdum dicere potes. Ergo tu ipse interdum tibi dicere possis. Lumina sis oculis etiam bonus ancus reliquit. Ergo. Ancus. Unus exceptem regibus Romanorum. Okay. Nesque secundus, non nesque. Nesque unum nesque ordi, tertius. Ida, quia se Romulus numa Pompilius, no, Tullus anco, va il quartus. Ah, bene. Oblitus sum ordinem. A recte dicis. Romulus, Pompilius, Silo, anco, Martius, Arquinius, Priscus, Servius, Tullus, Arquinius, Superbius. Es quartus, sine dubio. Ergo, ancus, sì, bonus ancus, suis oculis et ambra liquid lumina. Quid est hoc? Quid est hoc? Lumina relinquere. Qui, tua sententia, lucem vitae relinquere quid est? Lumina lux vitae relinquere. Lucem vitae relinquere, ergo est mori. Fam... Ori, perire. Non ne sepe tenebre conunguntur cum morte lux autem cum vita. Ergo, lumina suis oculis etiam bonus ancus reliquit. Ergo, ille quoque perit. Reliquit lumina suis oculis etiam bonus ancus. Reliquit bonus rex. Ergo, ille quoque perit. Qui multis rebus melior te fuit. Ballatro ante avidibus, mi venistine. Ah, ita. Ergo qui multis rebus, ita, melior quam tu fuit improbe. Ah, bene. Inde ali multi reges rerumque potentes occiderunt. Occiderunt. Magnis quiem. Dicas, ignos, che te interpellare. Magnis quiem tibus imperitarum. Ergo, inde multi reges. De inde et, postia, ita. Et domini occiderunt, mortui sunt. Perierunt, ita? Perierunt. E qui imperitarunt, impeditare, solere, imperare. Imperare, imperitare, interrumpe, imperare. Ergo, qui imperabant magnis gentibus. Dativo. Ergo, etiam magni homines, quiunque fuerunt, a manco martio ad... ad alios reges perierunt, nonne? Ergo. Ah, et ipse, ergo nunc locu, ille, nunc locuimur de Xerxe, duce imperatore Persarum, ita, dicitur. Ergo, ille quoque ipse, viam qui quondam per mare magnum stravit, qui fecit qui quondam fecit viam per mare magnum, iter et iter dedit legionibus, ide per altum mare, ac pedibus salsas docuit superire lacunas, ergo Xerxes qui docuit milites, ide super lacunas salsas, sale plenas. Ita, qui degit, me venisse, ita, loquimur de mari. Ille ponte... Olim, olim...
Lei Ghiante Ademultos Quinde chi Animus. manno, sai bene. No. Mondum ferenatus seres. No, Iocor. Venis, Ancus Marcius, ante fortas dixi Marcius, res mentum est, Ancus Marcius, et locumur de Xerxe, fortasse Deo in Atenase, Abortero. legisti, etiam in libro qui est Atenase, non ne aliquid dicitur Deo, dic, non est E da Alefuit. capitulum. Iosia, Josiah, Josiah. Non sed olim antique legi partes pater meus legebat Herodoti historia historiam historias nesque sorori meae et audiebam et legebante Xerxe et memini eum transivisse mare Optime. et Eta post pretum tempore. pontet sic dicam ex navibus juxtapositis extructo, ergo potuite traducere exercitum in Graeciam. Ah. Sed evictus est a Graecis. Ad Et de causa dicit? tempestate pons destructus est, ergo iusit milites verberare aquas catenis. Itane? Ai frutas ai che salia fa fonte Nescio. nescio. Nescio, sed... Quaternus scio exercitum transfere, traducere potuit in Graecia. Bene. Ego, ille quoque ipse, qui quondam per mare magnum viam stravit, viam sternere, viam scimus anche locutionem, et legionibus iter dedit per altum ire, mare, ac docuit quid super lacuna salsas, qui a Maris Aqua est salsa, non è? In sal, in mari, ergo pedibus ire docuit, et contempsit, equis insultas murmura ponti. Qui contempsit, Xerxes, murmura ponti, maris, intelligis vocabulum quod est murmuris, est neutri generis, et tiam Astrepitus. potasse novisti murmurare est. Ita, est strepitus, ita, interdum non est strepitus maximus. Interdum est minimus Ita, sonus ita, ita. susur Est homines susurrus, ita. susur. Ita, rect. Ec vocabula poetica. Ergo, equis, scis vocabula poetica, hoc dico. Equis insultans, bene, pectus. Insultans, ecco, ah, bene. Insulta, ah, sa, bene, interdico, vi dico così. Salire super, equis insultans murmura ponti, lumine adempto, ed es mortuo, Optime. animam moribundo corpore fudit. Xerxes fudit quid. Ergo fudit animam e corpore suo moribundo, ed es moriente, non è. Ita. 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 Recte. Ah, contempsit murmura ponti, strepitum maris, insultans inundas. Ah, ergo non ne hoc significat eum, ille qui, ergo, ut credo, ille iusit milite suos catenis verberare aquas, quod propter Nescio tempore. potasse fitti, hic in Ergo, contempsit murmura curdi. monti quia strepitus equorum qui transibant fecitut irriderentur murmura ponti e Ah. strepitus undarum irrideretur strepitu equorum strepitu equidem sic intellego quid ipse sentis veste. Contempsite le insultans equis, quos se conferebat, murmura ponti, tergo. Strepitus equorum et strepitus ponti, maris, Ita. aequoris. Nunc velim videre num hoc veredicatur apud Herodotum, quia interdum ego soleo ex cui mutare fabulas et No, sed etam. Be, be, be.
Tobes quinde chimanno sergo vis imaginandi satis fervida est in te. Bene abet. Se et cum legi cum le dicam Agamemnon credebam eum nesse occur credebam eum nuper e balneo exevisse et caput manutergio quodam operuisse cum et deindes eum necatum esse ab uxore neque hocum quam factum est. Ubideo legisti. Apud Aesculum. Tragedia, ita, Ita. tragedia maiusculita. Ita. Bene. Bene. Caudio quod multa meministi. Abes bona memoria. Yes. Bene, exsex quoque ergo lumina adempto vita amissa. Perit, ita. Moribundo corpore animam fuit, bene perit. Et Scipiadas de alio nunc loquimur preclaro duce Iosia. Scipiades scilcet Scipio Africanus, de quo nulla iam legimus. Belli fulmen, hic vocatur est laus ut patet, horror Carthaginis. Sed ille quoque ossa dedit terrae, Proindac famul infimus esse. Ergo ille quoque ossa dedit terrae, id est? Ergo mortus est ut Ita. cetri Ita. et Tamquam famulus et tamquam si famulus proind ita, tamquam si famulus si servus infimus esset. Ille qui Davidis fuit nomen. dux preclarissimus, ut homo communis sic dicimus odieu, servus famulus infimus perit ille quoque. Infimus est Davidis? Ah, hoc est Infimus infimus? est minimus, fere pessimus, Ah. infimus, non preclarus, ergo ignotus. Adde, ergo esse ut animadvertisti virorum illustrium index. Quis ducibus, quosucusque vidimus, aduntur nunc repertores doctrinarum, id est viridotti. Ergo, Ergo addo ad repertores doctrinarum atque leporum, poetae, et? repertoris leporum et ad lepos res public ah, bene Ita ad potentes est. heliconiadum comites heliconiadum poet bene comites L'icona, nonne? est una ex no, ex musis Non ne est locus ubi mons ubi abitare dicebantur musae? Eliconia, come diceva? Nescio. Portasse. Milita, mi si Veris parla. militar. Ita, comites eliconiadum, ed est eliconia de sunt musae. Dell'icona ne si fa lo resta Ah, comics mons. un co Ehi, decretativi, te dedichere. no miro che periodico Ancora. qui a multa in cerebro mi scrittur in meo dico ergo Helicon, nominativus, non helicon, Helicon heliconis, masculine generis, et est mons musis sacer. Et heliconia de sane sunt musae, quae heliconam incolunt, quae heliconem incolunt. Helicon heliconis. Bene, lexico. Recte memis. Ergo ad heliconiadum comites ad poetas bene. Ita. Quorum unus Homerus sceptra potitus et adem alis sopitus quietest. Quid? Ah, Quorum quorum unus Homerus sceptra poetarum poditus, nondum vixerat Vergilius, ergo, sed e adem quiete sopitus est, cum ceteri, ergo ille quoque perit. Ah, bene. Denique Ita, ubi dicit postremo.
Lepor umita, lepor sunt idem est venustas, se non solo un poetica, sunt omnes artes. Ah, Quod ergo repertores doctrinarum, res repertores quaedet. leporum, ita, et comites eleconiadum. Bene. Denique Democritum, postquam matura vetustas, ad monuit memores motus languescere mentis. Sponte sua, leto caput obvius obtulit ipse. Ergo, denique, postquam matura vetustas, propter, quia di vixit, esco, propter matura Etta. vetustas, Etta. postquam matura vetustas. Ammonuit Democritum, qui fuit philosophus Grecus, fortasse tibi notus est, bel fortasse eius nomen audivisti. Aita, aliquid. Ille quoque de atomis loquitur. Ad Arre, aita. ante Epicurum, ante Lucretium quoque, Dio. E nomen saepe, nomen eo saepe apparebat in libris meis adresci antipicas. Non se Quod pater mi Democritum. aliquid de eo narravit, dixit eum, semper ex aequisse artem loquendi, et posuisse come dire, lapides in non Doc est lapides. Demosthenes nisi fallor. Ah, eita, de Qui parvos lapides in ore posuit quo rectius vocabula eita, profete. confundor con Demosthenes, confundes demos. Ida, illes Demosthenes et ah, philosophus est ergo Democritus. de Democrito ai Demo. fere nils. Ah, Bene. in libris scientificis et praeter hoc. Nisi fallor ille dixit ton cosmon skenen esse, o cosmos skene, Ah. et intramus, spectamus, ed eximus, ergo Et non videre. è ille dixit omnes res constare ex nescio aere, aqua, igne, et Aspetta, de quattuor elementis esse ne Empedocles? Guardasse. De quattro Bene, est radici principali philosophus, de loquitur. philosophus quidam graecus. Eita. Bene, eita. Notus nobis nomine tantum. Plus minus ve tempore Socrates vel Paulo ante vixit. Et no, nulla habemus, non omnia, se Nobis non nulla habemus. nobis Nobis mi tibi, tibi. Bene, madura vetusta, postquam Democritum admonuit motus mentis, memores motus mentis languescere, id est, postquam aetas tempus admonuit Democritum quid mentem vigorem amittere, non ne languescere, memores motus mentis languescere, de memoria. Sponte sua, leto, non laetus, sed leto, caput obvius obtulit ipse. Quid egit mortem tibi conscivit sua sponte caput suum leto obtulit morti letum est mors Ah, bene, credevo a me. Ah, bene, mortem sibi così. demo Intellego. nunc de Epicuro ille desse non poterat io sia Ita. Ipse Epicurus obit, obire, morida. Obit de curso lumine vitae, extincto lumine vitae. Qui genus humanum ingenio superavit. Epicurus superavit Io ida. iam bis fortasse vel ter eius laudes legimus. Et omnes stellas restinxit exortus Ut aeterius solo. a Fortasse modum restinxit. excedit. Id est, ut aeterius sole, Epicurus, sua luce facile vincit et restinxit omnes stellas. Quia solis lux. Multo maior quam stellarum. Ah, ergo superavit omnes eolem loquo. Omnes et homines, omnia ingenia, quemquam fuerunt. Die tantum sol cerne, amen. Bene, Un mortua, secondo.
Laus, mi placet. Ah, tu, vero? Dubitas et indignabere obire. Ergo quod tu moritur est, quod tu quoque aliquando morieris dubitas esitas et indignaris. Aida. Ergo perierunt tot homines preclari, duces, philosophi, poetae, cur dubitas tibi quoque, cur ida dubitas tibi quoque moriendum esse. Dubitas potasse non essere acte dictum, sed cur indignaris ida tibi quoque moriendum esse. Bene, Mors qui mortua. dubites propriam vivo atque videnti. Morta cui vita est prope iam vivo ad. Tibi, cui tibi vivo et videnti, iam vita est prope mortua. Id est vita tua, via similima est morti. Quamquam dum vives et vides, tamen vita tua est morti similima. Ah, bene. Qui somno partem maiorem conteris aevi. Ah, bene, quia deges multum, quam le dicam, quod maiorem Nudo partem dormit, aevi. diuc essas, nihil agis. Non dixit in maiorem partem, sed satis diu dormius. Ah, bene. Et vigilans stertis. Etiam cum vigilas dormis, vestis. Et nec somnia cernere cessas, nec desines somniare, non è cernere somnia. Ergo Solicitamque, mentem geris, quare sollicita est mens cassa formidine. Ergo geris mentem sollicitam anxiam cassa formidine, formido est metus, est timor, cassus est supervacania, Dicitne supervacanius vacus. nos semper somnia cernere quod excoitamus aecom ut Quod in prave praeterium. cogitamus. Ah, bene. Et timemus, quia non sumus veri epicurei, non dum collustati sumus epicuri lumine, epicuri doctrina, ergo sollicitam gerimus mentem cassa formidine. Vacuo timore. Nec reperire potest, ossia, qui tibi mali tibi sepe sit. Non potest sapere uius, non potest causam reperire mali laboris, angoris, cum ebrius surgeris multis miserundique curis. Ebrius, urgeris, premeris, opprimeris, multis undique curis. Ergo multae sunt curae, quae somni parte te premunt, te opprimunt, te urgent. Ergo nescis dolorum causam, nescis cur vita tua leta non sit, beata non sit, quia nescis rerum causas. Et tamen multis angoribus, multisque curis afficeris. Atque animi incerto fluitans errore vagaris. Et quid vagaris fluitans quare incerto animi errore. Erras quia nescint, non? Loquitur de hominibus qui nesciunt qui etiam sum statum ignorans, et presertim huius status causas nesciunt. Et ergo afficiuntur varis timoribus, deorum, mortis, dolorum, quae omnia vitam retur tristem, gravem, molestam. Ah, ita. Patetne io sia? Ita patet. Sunt interrogata? Non sunt fruitare iacta. Itane? Ita. Cogita. Bene.
Negam Squad Ai crec Sector. parse mi placet. Eita, minus molesta qua, ma io con Joker. Eita, no, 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 mi cugo, e temo consecutor, mi placet. Ed esse, abet quandam, abet animum, come dicam, dignum nobilem, mea sententia Lucretius, qui aut impellere homines ad maiora. Non sempre regnum cum meo consentio, sed... Recte monet, tempore quodabemus, recte utendum est. Bene, legistine etiam prefantiunculam anque quae precedit pondus quod in est animis. Eita, eita, tec. Ergo. Inspexi, scio Esse idem pondus. feminam, no, scio eum feminam depinxisse hanc imaginem, che agnosco Manu. idem manu, Etiam scriptum est fortasse non, in inspexi et Roblox. ergo nunc Ida, nadiam manam, sit, ida, nadia. illa quia, Nulla qui tibi notaest? Quam minime, ne convenisti eam, num nunquam? quam iam cum noi. Hic Ergo, vivit, es un etiam quale mi scriptum. immagine sin libro tuo, non è? Etiam, ita. Est amica. Bene, vediamo. Si possent homines, proindac sentire videntur pondus in esse animo. Forse che dalle fatiget, quid sia. Legamus. Si Legamus. possent homines proindac sentire videntur pondus in esse animo, quod se gravitate fatiget, e quibus id fiat causis, quoque nosceret unde, tanta mali tamquam moles in pectore constet. Haud ita vi tangerent, ut nunc plerumque videmus, qui sibi quisque velit nescire et quaere semper, commutare locum, quasionus deponere possit. Exit saepe foras magnis ex aedibus ille, esse domi quem per taesum subitoque revertit. Qui peforis nihilo melius qui sentiat esse, currit agens mannos ad villam praecipitanter, auxilium tectis quasi ferra ardentibus instans. Oscit ad exemplo, tetigit cum limina villae, ita. Aut abit in somnum gravis ad quoblia, ab quoblivia quaerit. Aut etiam properans urbem petit atque revisit. Hoc se quisque modo fugit, ad quem scilicet ut fit, et fugere aut potis est, in gratis haeret et odit, propteria, morbi quia causam non tenet aeger. Quam bene si videat iam rebus quisque relictis, naturam primum studiat cognoscere rerum. Bene. Ergo finis libri terti. Nunc accuratius videamus. Eta, et hic quoque si fallor ita versi secuntur nulla quidicam laguna interposta non Intermissi. nulla sine nulla intermissione ita. Ita. Bene, ergo. Si homines posset, ergo quidante dixit. Ah, homines vagantur, non animus fluidat, non è stabilis. Instabilis est, et incerto errore vagatur, et explanatari. Si homines possent, quid? Si possent, quid? Provinde, aeque ac eodemodo agambene, provinde ac sentire videntur pondus in esse animo. Homines videntur sentire, quid? In esse pondus, quoddam animo. Quondam molem gravem molestamque. Videntur sentire, anc molestiam. Sentire non idem significat atque intellegere, non è? Ac se causa dicit, et illud est pondus, quod fatigat homines, vide? Quod se gravitate fatiget, homo fatigatur, pondere illo. Scicet pondere
spondus animi, no? Non corporis. Ergo si possent homines equibus id fiat causis, quoque nosc. Ergo si possent nosceres equibus causis id fiat. Unde oriatur illum pontus, ex quibus causis. Intellegisne io sia? Intellego. Ah, ergo perches intellegis. Bene. Ergo cos'è gravitate? Bene. Equibus id fiat causis, quoque nosceret unde tanta mali tamquam molles in pectore contet. Bene, ergo. Ergo non possunt noscere. Si possent noscere Ah, quibus bene, sì. causis id fiat, et unde tanta moles mali in pectore, tanquam moles, ego tanta copia, tanta magnum malum in pectore constet. Bene, tanto. Quasi Centimus moles. hoc pondus, io sia, nostrum pectus premens, pectus nostrum pondere, ac mali mole, magna mali mole, premitur pectus nostrum. Et haud ita vitam agerent. Si possent omnes, ecco omnia, non Alium ita molo. viverent, si possent intellegere ex quibus causis il omnes non ita viverent ut vivunt, aut ita vitam agerent. Ut nunc plerunque videmus. Ah, bene. Utum plerumque videmus. Quid sibi Videmus. quisque velit nescire et quaerere semper, commutare locum, quasi onus deponere possit. Ergo quid quisque sibi velit nescire? Videmus, ita, nescire, quid quisque sibi velit. Et videmus, talem hominem, quem bis hominem, querere semper. Qui non habet. Et quid agit talis homo? Commutate locum. Ita, sapevam ergo, nova loca petit, cur Ut onus deponant. commutat locus. Ut onus, ut pondus, ut illam animi molem deponat. Non è esse tibi notus, come non aspetta. Caelum non animum mutant qui trans mare currunt. Ah, ita. Plus minus ve idem dicitic, id est tales homines qui vis nostrum esse potest, sentiunt esse pondus quod onus molem, nonne, qua opprimantur, neque causas intellegat, quas utinam intellegerent, esclamat Lucretius, si intellegerent causas, non commutarent locum, ut mentem avertere ab curis et onus deponerent. Et nunc, tu vidisti non illam imaginem, agitur de homine, quid agit ille homo qui curruveitur, io sia. Oscitat. Oscitat, videtur ergo fessus piger, vel, quo melius dicam, tedio affectus. Scis nequ insit tedium? Bene. E nunc scenam satis vividam nobis prebet, quem mea quidem sententia illis temporibus ut nostris item viget, item valet, ec descriptio, ec imago. Vidiamus, exit sepe foras. Magnis, tu explana, Iosia, te adiuvabus si opus pueris. Bene, exit saepe foras magnis exaedibus ille, is, bene, est domi quae pertasum subitum quere vertit. Bene, ille homo de colloquimur, qui sentit onus animi, non è un'anima. Ille saepe foras ex magnis aedibus exit. Et qui is hoc, ille exit quem per taesum est esse. Tedet, quem per Ah, taesum est, per taesum speteritum, est domi. ita, domi versali, domi manere, non è? Ergo, quade causa ille exit? Abetene negotia? Minime, tantum quia
eumtaited, Eita, ut iam et et domi existunt versare, eita. Ergo, ex magni sedibus, veris mitter, est etiam vir dives, nonne? Ex magni ita. sedibus, nonne? Ex casa, exit. Sed, qui dacit postea? Et subitor perdit. Quippe qui scilicet quoniam. Quida? Quoniam foris Qui nihilo melius sentiat, ita? qui sentiat esse. Ergo quod ille homo nihil foris quid? Quippe qui, foris, ergo ex Scriptum est quippe. nihil melius sentiat esse, nihil melius est, come dicam? Hic scriptum est Se. quippe qui sentiat se esse nihilo melius foris. Ita, ergo, male se habebat domi, item male se habet foris, extra domum. Quippe qui sentiat se. Nihilo melius, est nullo modo melius se abere foris. Sentiat se nullo modo melius abere foris. Hoc significat. Nihilo, nullo modo. Bene. Ille currit agens mannos. Qui sunt equi. Ah, Sunt bene. illi equi in Kentucky, sunt notini, si fa allora pute. Illi equi parvi. Bene. Fortasse interrogavus horrorem qui etiam primum studet canibus deinde Quis, bene, mox avibus, bene. non Lydia avius. Ah, ottime. Bene, as interrogavo post 2 settimanas. Bene, sci nunc sunt ne equi qui habent maximos bene, scio credo noi hosse quos qui habent Credo maximos vest maximum qui davent. Quone dicam non pedes sed Crude, no, qui. Cum ridicitur, cum ridicuntur pedes equorum, nescio? Forse sunt crura, pedes, quindi. Non pedes, ida. Non habent maximus pedes, non Zampe in lingua italica. è? Ida. Sì, da Va fantasia bene, dico agens che pedes. mannos. Te audio. Bene, currit, ille homo currit, agens mannos ad villam praecipitanter, valde festinans. Festinans. Ita sunt pedes, sed si habet quod habet ecus est ungula, et non est Ida. versus etiam, ita, ungula, sunt ungulati. Come dice, quadrupedante putrem sonitu quatitungula campo. Bene. Quis tu ne mi docuisti? Medoquisti? Medo qui, ita. Ego sciebam, ego sine dubio, sciaduc scio, sed portasse locutis humus, vel adivisti in academia, sed... Bene, Ut est ita tu versus, ego ne portasse scebam lux ita. num Thomas dixerit Ego che portasse ida etiam interdum solet recitare versus quosi ego. Ita. non tu Ita. in questi mesi De non ego fixium quod versum est, versus antiquus. Non so. Bene. Bene, Currit ergo agens currit. mannos ad villam praecipitanter, ergo festinat, nonne? Ita. Reddit ad villam festinans. Auxilium tectis quasi ferre ardentibus instans. Quasi ferre, Ergo. iosia, au ferre auxilium cui dei. Domui ardenti. Ita, tectis ardentibus, est incendium. Ergo currit, Sine causa tamen. et poste ita qui apervenit et Oscitat ex cum templo. primum tedigit limina villae, scisne quid sit non est limen liminis in Iano, cum primum tedigit limina villae, oscitat ex templo, iterum apparet illud tedium, aut quidagit. Abit in somnum gravis atque oblibue quaedit. Abit in somnum Ille curarum. gravis habit in somnum. Gravatus, ergo curis in somnum habit. Dormire conatur, atque querit oblivia. Conatur oblivisci, non? Querit oblivia. Conatur mentem avertere, tante dixi.
Acuris amangoribus, abillo tedio, quod sentit neque intelligit. Aut etiam quid agit io sia? Sibeo? Properans, festinans, urbem petit, atque revisit. Idealum, redeamus iterum, petamus iterum urbem, redeamus in urbem. Unde modo domum regressus erat. Bene. Ubis un difficultates, dic mi io sia. Non ho vestus si... novi qui etiam memoria mandavi olim. Ah, bene. Svetenio. Sed conor intellego quid dicat, sed ergo cur iterum iterumque est homo qui consistere nequit, qui an non bene si habet, comodo no, recentiores dicunt anche se animi depressionem. Ut amore medicorum loquar, io sia. Sed est... Come lo describamus, tedium? Multi scriptores de vita et tedio locutis. Digo, homo tedio affectus haec talia facit. Homo... Nel chiutur et amalia facere potes, sed tedium est tedio est condicio eius cui omnia pariter displicent. Perché est definitio mea quam nunc est cogitavis et plus minus intelligis. Ergo omnia pater displicent. Ergo est in urbe et querit domum, est domi et redidit in urbe sed pariter displicet et domus et urbs. Sed ut dixit poeta, caelum non animum mutat qui trans mare curum id est, est morbus animi non locorum, ergo si mutas locum morbus ut sic dicam et animi condicio manet quia aderet. Animo, est morbus animi, ergo nil mutatur si mutas locum. Hoc dicit Lucretius. Bene. Sed dicit, hoc sequisque modo fugit, qui sic agit, non aliter agit, quam si se fugiat. Ergo se fugit, quisque hoc modo se fugit. Conatur fugere se ipse. Ah, bene. Hoc se... Ita, intellego. Poteste noc fieri? Minime. At quem scilicet ut fit e fugere aud potis est, fieri non potest, ut ali qui se fugiat, quia secum sempre versatur, quid fit, ingratis aeret et odit. Ingratis... Nolens, ingrato animo eret, ingratis, in vitus, eret sibi, ipse, et odit. Est vira cerbus, acer. Cur propteria mordi quia causam non tenet eger. Cur est alis vir? Quia non tenet, est eger, scilicet, neque tamen morbi causam tenet. Ah, ergo. Nescit cur regrotet, nescit cur ita se abiat. Patetene? Ita, patet. Ergo, quam bene si videat, rebus quisque redictis naturam primam studiat cognoscet eterum. Ergo, quam bene si videat? Quam rerum causam, morbi causam. Si bene videat, quisque rebus... Quisque rebus relictis abatius absolutus quid faciat? Primum omnium studiat, cupiat cognoscere rerum naturam. Naturam rerum, se dixi. Ah, bene. Ah, ergo, rebus negotis redictis. Eita, omnibus rebus super vacaneis relictis, non necessaris. Totus sedet, vel totum sedet, rerum naturae investigandae, scrutandae, rimandae. Mi plaga, mi... Iam fere quindecim annos, memoria mandavio spesso, se te... Ah, ergo, cum ego unum habere mannum. Eita. Ah. E quattordecim. Pomero? Ante quattordecim portasse annos, ed bene. Cum duo sic. Eita, iam aliquid garrieba sangliche. Portasse. Ehi, procul dubio, Eita. Eita, certe. Bene, abet, io sia. Bene, si abet, Ita. Ic consistamus?
consistamus. perfectimus librum tertium et in hac edizione saltem et bene si conabor io sia in venire epistola solatianas et mittere intra classium diem nisi fecerimus nisi fecero nescio alicid Nisi tempus, si tempus non aburis, poteribus etiam Lucretium legere cur non et a quartum opus est. librum et jam festinam id est festinamus legimus aliquid extertio plura legimus Eita, quam ex bene credo me progredimur hoc dico satis paratum esse ad cartam Lucretianum librum quendam Anglicae scriptum lego de annio, et potero facile omnia opera eus legere. Omnia, opromnia, aliquot versus quos avemus per paucos, praeterea. Ita. Et multi, etiam legi partem apud Lucretium, Lucretius scripsit Meliorem alibide. facit, enni. Ita. Ita. Ida. Ida Quia sunt fortasse quid quidec primus inversus. Qui Correcte, scripsit nemini. versus ergo fortasse aliquid dicere potero in commentario de annio etiam Certe. potero fortasse loquide Non solo un po' di sede fortasse ne che serit. ita potero loquide aliquid scribere de pulcritudine versum non è. Vidimus multos versus, amicus certus in re incerta Certa certitur. chernitur, Rita. Volito vivus per ora Per ora virum. vivum. Ita. Legissine iam versus de bello, non si criticam, de belli ferratis postibus. E non è Discordia qua. tetra belli ferratos poste sportasque refregit prim. Non è campus sparsis hastis aliquid splendet et horret. Etiam ita, sunt varia frusta, ego olim scriba, sed bene, memoria de bilior fit in dies, sed illa parte de discordia, quae pellit medio oratore, sed sapientes, et iam omnia geruntur armis, sunt frase decem, dodecem versus, sed pulcri, tibi commendo, eos versus. Vediamo se spero. Olim abebam documentum parvum, quo continebantur versus qui magis placebant. Ah, Minus idem. sì, ah, non Era. scrivetemi queste multa. No, abeo, sin dubio abeo, devo tantum querere. Sed non erat, idesse, ipse conficie, non est, idesse, ad meum usum conficie, ergo, non insunt omnia, sunt quae mi placebant. Intellego. Sed ita, Bene. queram et ad temitam, che sin dubio abeo, devo tantum querere, che ne scritum sit in computatro, aut in disco quodam. Che non omnia capiuntur computatorum ergo. Sed faciam mittam libenter via mi placebant ergo placebit etiam eos relegere tum ad te mitto et bene quidem classe ergo io sia te videvo et habeas bonum diem et Tuco. in classe non migitur Bene, quidem. Gratias tibi, Iago. grazie a Vale. te io sia valeas.